Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nisa dari Sidoarjo. Kali ini saya akan sharingkan atau review mengenai produk yang saya gemari, yang selalu ada di tas saya ya. Kalau dimanapun saya berada, baik di kantor maupun di luar kota, selalu bawa produk unggulan saya yang selalu saya bawa kemana-mana. Nah, ini saya mau review produk Asiha Pro Propolis dari Armina Daily. Nah, ini si kecil mungil tapi manfaatnya sangat luar biasa teman-teman semuanya. Makanya saya mau berbagi informasi dengan teman-teman yang melihat tayangan saya pada kali ini. Semoga bermanfaat ya. Nah, saya mau mereview Asia Propolis ini. Asia Propolis ini berbeda dengan propolis yang lainnya ya. Kenapa berbeda? Karena propolis Asia Pro ini tidak mengandung wax atau lilin dan tidak mengandung alkohol. Nah, ini kandungannya hanya habatus sauda, terus jinten, dan ada lebahnya. Kalau misalnya sebuah propolis itu mengandung wax atau alkohol, itu yang nantinya kedepannya itu dapat menyebabkan kerusakan ginjal. Jadi teman-teman semuanya harus melihat dulu di komponennya sebuah propolis yang sekiranya ada mengandung wax atau alkohol. Jadi hati-hati ya. Semoga informasi saya bisa bermanfaat bagi teman-teman semuanya. Oke, saya review teman. Ini kecil mungil tapi selalu saya konsumsi. Karena kenapa saya menggemari ini produk ini, karena alhamdulillah saya sendiri yang aktivitas saya kerja yang selalu padat, keluar kota, kemana-mana. Terus seperti ini, sekarang ini saya ada di Makassar, makanya saya selalu sedia propolis Asia Pro. Ini alhamdulillah dengan saya konsumsi setiap hari, sehari 2 kali, kadang sehari 3 kali. Alhamdulillah imunitas saya membaik dan energik jadinya seperti ini. Walaupun keluar kota. Ini besok saya mau ke Papua, sekarang lagi di Makassar ya. Dan nanti dari Papua lanjut ke mana lagi, keliling-keliling. Ya, semoga dengan ikhtiar saya selalu dengan konsumsi propolis Asia Pro, selalu dengan kondisi seperti ini apalagi ya, bisa menjaga imunitas saya. Dan seperti ini alhamdulillah, walaupun semuanya memang kuasa Allah ya. Dan tentu saja selain itu juga yang saya suka, ini juga bisa dikonsumsi oleh anak-anak usia kecil, masih umur 1 tahun boleh sampai dengan usia lanjut usia, itu juga bisa gitu. Alhamdulillah anak saya itu waktu itu batuk pilek ya atau flu ya, saya tetesi Asia Pro ini di susunya, karena kan kebetulan anak saya itu kalau diminumin langsung itu nggak terlalu suka, jadi saya tetesi di susunya, saya kasih setiap hari. Alhamdulillah dalam 3 hari bisa pulih kembali. Dan kebetulan anak teman saya juga, dan barusan saya di WA sama teman saya sendiri, teman kuliah saya dulu di kesehatan, itu WA saya minta
dikirimi propolis ini karena kemarin itu anaknya sakit flu sampai lama, terus habis itu apa ya, sudah berobat ya waktu itu informasinya gitu. Saya kasih informasi terkait Asia Pro ini, ternyata mencoba mengikhtiar dengan minum Asia Pro ini sudah sembuh, dan sekarang minta dikirimin kembali, dikirimi propolis Asia Pro, alhamdulillah, dan banyak sekali manfaatnya ya. Itu saja yang saya mau sampaikan ke teman-teman semuanya yang melihat tayangan saya kali ini, dan semoga tayangan saya ini bisa bermanfaat bagi yang melihat. Dan kalau misalnya mau order Asia Pro Propolis ini bisa chat atau WA ke nomor di bawah saya ini. Oh ya, sama mau info lagi nih teman-teman, bagi yang mau menjadi agen resmi dari perusahaan Armina Daily bisa menghubungi saya ya. Semoga kebetulan saya yang sudah bekerja pun juga bisa menjalankan usaha ini dengan membuka agen resmi, walaupun mudah, dengan modal 165.000 bisa menjadi agen resmi, dan alhamdulillah rezekinya tidak kalah dengan kerja kantoran. Saya sendiri yang sudah kerja kantoran juga bisa menjalankan di usaha ini. Gajinya hampir sama, apalagi kalau misalnya fokus, wah gajinya bisa ratusan juta per bulan seperti teman saya yang di Gresik. Oke teman-teman, sekian itu saja yang saya bisa sampaikan, semoga bermanfaat. Bisa lihat di channel saya selanjutnya ya. Dan saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.